Hasteo taklai G20 summit khlaijakha belai kaham kok tei laibuma bo swijakha, phiyaba laibuma swijak thani sakni laibumano tisumu siljakma bo nukjakha, obo haino tabuk kok kasajak. Hayungni juda juda ha kotorni adongrok Tripura hasteni G20 summit o phai manjakha. G20 summit o juda juda hamkraini kokrokbo sajakha. Hasteni hukumu mukumurokbo phunukjakha. Mwsamungni bisingtwi hohom rodom khe phiyaba tei babisa bwkhak uansukna thangkhe kha sajaknai mangpilibo kasawi phaikha. Hayung gwnangwi joto saimano Tripura hasteno khorok sara 44 hai bo ha bubagrarok naikol langkha. Tripura hasteni juda kuchuk buini slai juda doro laibuma tongo, hukumu mukumu tongo. Bharat hakotor bai Tripura haste kwthalaimani yagulo bubagra jorani bubagra song tonglangmani nuyungma phano hindi, rajbari phano hindi. Oborokno kaham khe naikini khlaina bagwi barja naharmani hapang. Je rajbari o eba bubagrarok tonglangmani nogo yaklap kaui hapna suri si kha mithigo, a thaio si G20 summit ni delegates eba adongrokno five star hotel hai khe mai charijak sio. Tabuk hasteni joto dophani joto tong kwtharni lukurokno kha sajak, tamoni hinba obo hai kwthar thai eba bubagra tonglangmani thairogo bahai khe obo hai samung khlainani bagwi yapri sejakma kwlaikha. Obo hai sitra yapri naharmano twino kha sajagwi haste hapang tei G20 ni bagwi naikolnai bedekrokno kha dumung koimung yapharkha Rajkumari Pragya Debbarma.